vieillir, c'est garder sa jeunesse comme un beau souvenir. C'est s'habituer à vivre un peu au ralenti, réapprendre son corps pour pouvoir s'interdire ce que la veille encore on se savait permis. Se dire à chaque fois, lorsque l'aube se lève, que quoi que l'on y fasse, on est plus vieux d'un jour. À chaque cheveu gris, se séparer d'un rêve et lui dire tout bas un adieu sans retour. Vieillir, c'est se résigner à rester sur le rivage, espérer pour ses fils un avenir heureux. C'est vivre dans son coin sans devenir sauvage, se laisser ignorer tout en restant près d'eux. Mais c'est pouvoir enfin apprivoiser l'amour, en faire une symphonie aux accords de sagesse. C'est aimer une femme, pouvoir lui faire la cour pour d'autres raisons que la plastique de ses fesses. Vieillir, ce n'est plus faire l'amour, mais c'est faire la tendresse. Ce n'est plus dire encore, c'est murmurer toujours, c'est sentir dans sa main une main qu'on caresse, et trembler à l'idée qu'elle vous quittera un jour. Vivre dans un jardin où l'on peut s'attendrir, se prendre par le cœur et lui dire je t'aime. Avouer qu'on a trompé, mais osera-t-on lui dire quand on sait maintenant qu'on s'est trompé soi-même? Vieillir, c'est s'inquiéter soudain du salut de son âme. Rentrer dans une église sans bien savoir pourquoi, de tous les saints patrons, devenir polygame et avoir des frissons en regardant la croix. C'est ignorer la fin d'un sketch qu'on a écrit, vouloir rejouer encore devant ses spectateurs en cherchant une réplique ou bien un mot d'esprit, tout en sachant très bien qu'on n'en est pas l'auteur. Vieillir, c'est s'en aller un jour sans jamais faire de drame, en une heure un endroit qu'on ne choisira pas. Sentir un soir quelqu'un qui souffle votre flamme disparaître doucement, parce que c'est comme ça. Vieillir.